Es un Volkswagen modelo 81, así como lo ven. Ahora sí que lo traigo para competir aquí en la ciudad de Oaxaca y afuera también. Lo que le he hecho ahorita a mi carro lo volví a pintar otra vez completo. Le metí unos rines 20. Toda la suspensión, tanto adelante y trasera, es en cromo. Y el cofre es suicida, ventanas corridas y asientos de Volvo y pues ya varias. El motor todo es cromado. Oye, ¿este bocho ya ha participado en algunos eventos? Sí, claro, ha participado aquí en Oaxaca y afuera. ¿Ya hace algún premio? Sí, bueno, más que nada he ganado primeros y segundos.